Pa mi aña aki, pa mi personalmente aña aki tabata un aña di redescubri mi historia y no solamente di mi famia pero eigenlijk di mi isla. Ami si tabata consciente semper cu tabata tin esclavo na Aruba, sin embargo den mi enseñansa na scol mi nunca haya esaki y e ta e historia mi ta kere di miles di hende cu kisas awe ainda kier pretende cu e no ta parti di nos historia. Algun siman pasá, promé ku un entrevista ku mi a hasi na mi kas ku Boy Antoine, mi a haña sa di pasobra nos ta famia, nos dos ta famia, mi a haña sa di un di mi ansestronan ku tabata katibo di un shon ku fam Anthony na Boneiru. I ora ku e katibo aki a haña su libertat, e a haña un fam, el a haña fam Antoine. I ora ku mi a bai sigui buska, mi a mira ku nos fam na Boneiru, dus e ta bin di ámtenarnan hulandes e tempu ei ku tabata traha pa West Indische Compagnie, Tabata similar y e tabata doño di esclavo y e ta e ta e ta pa mi ta pone mi reflexiona con tin biaha dificil e ta pa por comprende e tapestry of colors di nos cultura di nos identidad pero e ta pone mi para keto asina cu e ta hopi importante pa nos haci investigacion y conta e storia di e forma corecto. Ami ta para semper habri pa haya sa mas di mi identidad y mi ta kere nos tur mester ta para habri n'esey y mi ta kere na Aruba no mester ta solamente herdenking pero den caso di Aruba hopi di nos ta bay redescubri nos historia. Otro cos cu a shock mi ta cu cu evidencia algun historiador ta mustra cu Dande no a origina na Aruba. El a evoluciona na Aruba si pero ta origina na Corsou y Dande ta un producto di of un creacion di herencia africano, meskos ku nos kuminda, hopi di nos kustumbernan. Pues, pa mi, bayendo bek na bo pregunta, e ta un proseso di redeskubrimentu, pero algo ku ta signifiká hopi pa mi, e ta hopi balioso pa mi. Refleho di dekadanan, si no ta siglonan largo, di nenga parti di nos historia. Bo no por kulpa e gran kantidat di hende ku por ta no ta ni konsiente di kiko bèrdat ta parti di nan historia tambe. I e ta loke ku ami mes manera mi a bisa bo ta pasa den dje. Bon, mi tin interes pa historia, pero e ta e ta e ta e produkto di e proseso ei ku sea konsiente òf inkonsientemente a disidí den pasado ku no ta bai konta parti di historia aki. El a bisa el a bira kasi algu lubidá di historia di Aruba, siendo ku e tabata tin un influensia hopi grandi riba kon nos ta biba, riba kon e dinámika ta entre nos den komunidat. Pero nos ta na un punto awor aki si ku mas hende ta birando konsiente i mi ta kere nos, inkluyendo boso, boso di e sektor kreativo òf e industrianan kreativo, tin un ròl hopi importante pasobra nos por yuda konta storia den diferente manera. Nos por yuda investigá, pero no solamente yega na e informashon einan, pero yuda konta storia di esnan ku no tabata tin visibilidat pa nan pa sentenares di aña. Nos por konta e storia aki atraves di no solamente dokumentarionan òf. Of artíkulonan skibí, pero atraves di kansionnan, poemanan, konsiertonan, musicals, obranan di teatro, bukinan, i asina mi por sigui menshoná, pa asina por hasi parti di e historia aki mas visibel i asina mas hende por ta konsiente di kiko ta parti di nan historia. Una bes nos komprondé nos pasado mihó, nos por komprondé nos presente bon tambe i fiha nos futuro di un mihó manera. Dus, mi ta kere e proseso di redeskubrí ta hopi importante. I pa nos ta konsiente ku nos mes tin ku sigui tuma inisiativa pa asina sigui konta e storia aki. I asina e interes hopefully lo sigui lanta den komunidat.